Azul, azul, a tigrawliyen, tanemmirt-nwen d ilibiyen. Azul, azul, a tigrawliyen, tanemmirt-nwen d ilibiyen. Azul, Cukri Agmar, ansuf yes-k dagi di Paris. Ansuf yes-k ar Tmazɣa TV. Azul fell-ak. Keččini telliḍ tgiḍ conseiller juridique deg umqim n Imaziɣen, umqim ameqqran n Imaziɣen n Libya, Amnil, neɣ le Haut Conseil des Amazighs de Libye. Nra ad k-nexdem tadiwennit-agi i wakken ad ɣ-d-temmeslayeḍ ɣef wayen, ɣef tlufa, ɣef wayen iḍerrun di Libya ass-a. Aseqsi amezwaru, xseɣ ad ɣ-d-tiniḍ mamek yella lḥal deg Libya ass-a. Tagi d tamacahut taɣezfant, Masin. Acḥal ad ak-iniɣ, si 2011 ar tura, nekni ur nḥebbes ara. Acḥal, 5 n yiseggasen tura ɛeddan fell-as. Aṭas n tɣawsiwin ḍran di la Libye. S tegrawla n ikkasen Lqeddafi, armi d tura. Ɛeddant acḥal, tlata lḥukumat. Mbeɛd Libya tebḍa, tella lḥukuma di Ṭrables, tella lḥukuma di Ṭebruq. Lǧiha tama tacerqit, tama taɣerbit. Tesɛa snat lḥukumat, yiwet ur testeɛref nniḍen, ur testeɛref lḥukuma nniḍen. S tayeḍ. S tayeḍ, ya. Ssawaleɣ taqbaylit dagini, bɣiɣ neɣ Leqbayel ad fehmen. Mbeɛd nnuɣent di kra amennuɣ di la Libye, kra civil war, kra amennuɣ jar Ilibiyen. Imaziɣen dagini ur kecmen ara amennuɣ-agi, llan ciṭuḥ Imaziɣen kecmen di Ṭrables, kecmen, nnuɣen di Zentaniyen di Kikla, ama mačči aṭas, timura n Imaziɣen, tamurt n Imaziɣen, adrar n Infusen d Zwara, ur ssikcem ara amennuɣ, igrawliyen Imaziɣen qqimen ḥerṣen-t. Ur teǧǧan ara rrebrab yekcem dinna, ur teǧǧan ara l'immigration, ssineɣ ara d acu. L'immigration, ouais. L'immigration, illégal, ouais. Ffɣen si lal, ur ten-teǧǧan ara ad ɛeddin. Bɣan ad ḥerzen tamurt-nsen, ad ḥuddun fell-as. Bɣan ad teǧǧen secure, bɣan ad teǧǧen di laman. Tfehmeḍ amek? Ad nuɣal lḥal ar Libya. Llant snat lḥukumat, mbeɛd l'international, United Nations. Amek as-ttinin s tefransist? United Nations, c'est bon, c'est bon, ça, les Nations Unies. Ouais. Bɣan ad xedmen lḥal di la Libye, ama ur zmiren ara, xedmen yiwet lḥukuma teḍɛef, ur tessin ara d acu d-yeḍran ɣef lqaɛa, ur ssiwren ara Imaziɣen ara sawaren-agi, xedmen-t gar Aɛraben i d-nnuɣen, xedmen gar-asen lḥukuma nniḍen, tis kraḍ, ama ur tezmir ara texdem, tekcem ar Ṭrables, ama ur tezmir ara texdem acemma. L'économie, tadamsa neɣ tadrimt di la Libye terreẓ, lbitrul ur yetteffeɣ ara. Aṭas n tɣawsiwin. Imaziɣen ur steɛrifen ara s lḥukumat-agi tajdidt, ula s lḥukumat tura nnuɣent. Tella yiwet lḥukuma nniḍen di Sirt, tagni n imselmen n Daɛec. Tella lḥukuma di Sirt n Daɛec, ur steɛṛfen ara tlata lḥukumat nniḍen. D'accord. Nezmer ad nini llant rebɛa lḥukumat di la Libye tura. Yiwet tamurt tesɛa lḥukuma-ines. Yal tamurt tesɛa lḥukuma-ines, ouais. Ama mačči d Imaziɣen di tamurt-nsen sɛan, amek ad tiniḍ, l'autonomie. Timanit. Ḥekmen iman-nsen s iman-nsen. Amek, justement, lḥal deg tmurawin n Imaziɣen ass-a, amek yella? Amek ttidiren yimdanen, ttruḥun ar lakul, ar uɣerbaz, xeddmen l'économie, xeddmen le commerce, acu akka xeddmen medden? Lḥala normal, ama amek ad tiniḍ, lḥala n tedrimt, Yeɛni tuɣadis, s tanfusit n tuɣadis. Oui. Axaṭer timura n Imaziɣen, di la Libye, qqnen s tadrimt n Ṭrables. Oui, oui. Ama ulac tadrimt n Ṭrables, ulac tadrimt di tmurt n Imaziɣen. Ama di sécurité, di liḥala n laman, nesɛa lḥala nniḍen. Nekkni mačči am Ṭrables, mačči am timura nniḍen, sɛan rrebrab, sɛan amennuɣ, sɛan lgerra, nekkni ur t-nesɛi ara. Nettḥuddu ɣef tmurt-nneɣ, nḥekkem iman-nneɣ, nesseɣray tameslayt-nneɣ di lakul. Leɛlam, acenyal neɣ drapeau n Tmazɣa yella di yal timdinin n Imaziɣen. Nettaru tamaziɣt di lakulat, di lmunicipalité neɣ lbaladiyat. Nxeddem kullec s iman-nneɣ. Tamaziɣt tella officielle di tmurt-nneɣ. Nxeddem-itt s iman-nneɣ. Mačči d lḥukumat yeḍnin nesteɛṛef yis. Nesteɛṛef s iman-nneɣ. S iman-nwen. Mamek aɣ-n-temleḍ ɣef anuɣi neɣ ɣef umennuɣ yellan gar Imucaɣ d Tebbu? Nitni ula d Imucaɣ d Tebbu ur fhimen ara f acu ttennuɣen. Yella yiwen yexdem yes-sen, ama Imucaɣ ur ssinen ara ayɣer, Tebbu, ma ten-testeqsiḍ ur ssinen ara ayɣer. D amennuɣ yeqqim aseggas d uzgen. Kecmen Imaziɣen, bɣan ad xedmen, amek ad tiniḍ, médiation. Médiation, talwit, xedmen talwit, talwit gar-asen. Ama ur zmiren ara, udlen, zemren ciṭuḥ, mbeɛd yuɣal-d amennuɣ, ur zmiren ara ad t-ḥebsen. Ama tura iḥebbes, ama iḥebbes temporary, ama yezmer ad yuɣal d ay lweqt. Ahat d icenga n Imucaɣ, d icenga n Tebbu i yessekren imenɣi-agi gar-asen. Imenɣi gar-asen, akken ur xedmen ara l'autonomie, ur xedmen ara ɣef iman-nsen. Am i tḥebbes lgerra di Ṭrables, tḥebbes di Ugafar, tḥebbes ula di Tebbu. Nitni tḥebbes, ur ssinen ara amek tḥebbes. Fehmet? Ouais. Yella win yettḥerken ad wakal. Ouais. Mata ixess neɣ yebɣa wamnil, umqim ameqqran n Imaziɣen n Libya ass-a, mata xsent tmaziɣin d Imaziɣen deg Libya s umata? L'autonomie. Xsen ad ḥekmen iman-nsen s iman-nsen. Ur bɣan ara ad uɣalen ar lḥukuma n Waɛraben. Neẓra, njerreb tura 5 iseggasen, ur nezmir ara ad nedder yid-sen, ur nezmir ara ad nelḥu ar zdat. Terran deg-neɣ ɣer deffir. Ouais. Ama ilaq ad nexdem ɣef iman-nneɣ. Texsem l'autonomie neɣ texsem timunent? Tura ur ssineɣ ara ma nezmer timunent, ur ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara. Ula d timanit, tura nxeddem-itt, ouais, ama tesned, nlemmed. Mazal nleḥḥu. Ur nezmir ara, ur ssineɣ ara ma nezmer. Nebɣa timunent, ami nufa, ami neẓder, ami nezmer. Ama ur ssineɣ ara nezmer neɣ ur nezmir ara tura, iseggasen-agi. Ama tella tajujuft, tella targit. Ouais, ouais. Tella targit. Tella targit, ouais. Ama timanit nezmer. Waqila nella dis, normalement. Tellam deg-s, tellam deg-s, ouais. Tellam deg-s, ouais. Nella dis, ama ur t-nextar ara, nufa iman-nneɣ dis. Nkemmel abrid. Ouais, ouais. Fehmet? Bɣan ad aɣ-nḥekmen, ama ur neqbil ara, xaṭer ur ad aɣ-nfehmen, ur ten-nefhem, ur nessin ara d acu d-yeḍran, ur ttemsefhamen ara, ouais. Neɛqel belli ur bɣan ara. Fehmet? Abrid-nwen mačči yiwen. Abrid-nneɣ mačči yiwen. Yal yiwen ikmec abrid-is, yeṭṭef abrid-is, nufa iman-nneɣ d abrid-nneɣ, d abrid n timanit. Mamek tẓerrem i Libya ay tečča? Nekkini neɣ Imaziɣen? Axaṭer yal yiwen, llan Imaziɣen aṭas, yal yiwen yesɛa ṛṛay-is. Llan aṭas Imaziɣen. Ama d ṛṛay-inu nekk d aṭas Imaziɣen, nekk. Bɣan Libya, am mi teqqim d Libya. Ad tuɣal la fédéralisme. Neɣ ad tuɣal yal tamurt tesɛa timanit. Mačči d Imaziɣen kan. Nebɣa-ten kul ad sɛan timanit-nsen. Yal yiwen ad yexdem ɣef iman-is. Axaṭer akkagi tamurt tameqqrant tesɛa yiwen asaru neɣ lbiru di Ṭrables yettḥerrik kullec, ur txeddem ara akkagi. Ur tleḥḥu ara ar zdat. Ami ur bɣan ara, nebɣa-tt iman-nneɣ, Imaziɣen kan. Ass-a, Ilibiyen lli mgal tamaziɣt, neɣ Welɣessunc tamaziɣt, deg Libya, matta yattigem, yattaɣem abrid n imal s iman-nwen, tuẓnem jar-awen, kunwi d iɛraben. Ass-a, llan Ilibiyen illan mgal tamaziɣt. Ur xessunc tamaziɣt. Deg Libya. Amek ara nexdem yid-sen? Matta, voilà, matta yetgem yid-sen? Mačči d ccɣel-nsen. Wagi d ccɣel-nneɣ nekni. Nekni nebɣa-t, nexdem nekni. Ama ur t-bɣan, f iman-nsen. Ur nebɣa ara ad sen-nini bɣa, ḥemmlet tamaziɣt. D ccɣel-nsen, f iman-nsen. Ami nitni ad tt-sbedden, ad tt-nesbedd. Ur sen-teǧǧa ara ad tt-sbedden. Donc, ilaq ad tẓunem Ami newweḍ ar tẓuni, ad nẓun. Gar-awen, voilà. Ad nẓun. Ayɣer? Ma ilaq ad tẓunem, ad tẓunem. Ad nẓun. Ma ilaq ad nẓun, ad nẓun. Voilà. Ma ilaq ad ferqen iberdan-nwen. Ma teqqim yiwet tamurt, nesɛa lḥeqq-nneɣ, azref-nneɣ, nedder normal, nesɛa nnif-nneɣ, ur nettwaḥqir ara, ad nedder. Ama ad nettwaḥqer, ur nesɛi ara azref-nneɣ, ad nẓun. Ad nẓun, voilà. Ma ilaq ad nẓun, ad nẓun. Ma ilaq ad nẓun, ad nẓun. Ma ilaq ad tt-ncerreg, ad tt-ncerreg. Ma ilaq ad tt-ncerreg, ad tt-ncerreg, ulac uɣilif. Ad tt-ncerreg akken ad nawi lḥeqq-nneɣ. Voilà. Axaṭer amek akken d amdan, netta, amek ara k-ttiniɣ? Netta la yestahel amek tameddurt. Yani, la state tettwaxdem akken amdan ay yestunfu, ay yessunfu. Bien sûr. Ay yedder tameddurt yelhan. Di talwit. Mačči d amdan ay yemmut akken ad txedmeḍ la state. Exactement. Tamurt. La state, c'est l'État. Matta netta yeswi seg yisay-nwen i Fransa? Nebɣa ad nessiweḍ ṣṣut-nneɣ ar l'Europe, ar amaḍal. Mačči d Fransa kan, nebɣa ad nruḥ ar l'European Parliament, lbarlaman n l'Europe. Ad nessiweḍ ṣṣut-nneɣ. Ad s-nini nekni d lǧiran-nwen, d ilel neɣ lebḥer Agrakal, neɣ Méditerranée. Nekni d lǧiran d iqdimen. Nekni d imdukal d iqdimen, s ussan n Ṛuman, 2000 useggas n iɛeddan, tessnem-aneɣ, nessen-awen. Ilaq ad n-takzem, ilaq ad wen-nakez. Ilaq ad nexdem jmiɛ. Nekni mačči d iɛdawen. Ilaq ad n-teẓlem afus, nezmer ad wen-neẓẓel afus. Ula d kunwi. Nebɣa ad nessiweḍ ṣṣut-nneɣ lamaḍal. Très bien, tanemmirt. Seg mantent tettwaɛerḍem i yisaya? Aniwa i ken-id-iɛerḍen sin-agi-ni ar Fransa? L'association tafransist, nnan-as Promédiation, texdem-aneɣ l'invitation, tessiwel. Promédiation, c'est ça? Promédiation. Texdem-aneɣ l'invitation, tenna-yaneɣ, txeddem di la Libye. Tenna-aɣ kunwi Imaziɣen, nebɣa ad wen-neɛreḍ, truḥem ar l'Europe, ad tessiwḍem ṣṣut-nwen. Awal-nwen. Nekni nenna-yasen bien, nenna-yasen ad nruḥ. D'accord. Mamek tẓerrem la position n Fransa, de la communauté internationale s umata, i lḥal n Libya d uzlu amaziɣ? Fransa, ur nessin ara d acu ara txeddem. Yuɛer ad tfehmeḍ d acu ara txeddem. Ama, amek ad teẓreḍ afakal? Waqila ur texdem walu. Ur ssineɣ ara. Ur neẓra acemma. Ur neẓra acemma. D'accord. Matta netta tabrat-nwen i Fransa d mujtamaɛ agraɣlan s umata? Ilaq ad fehmen akter d acu d-yeḍran di la Libye. Xaṭer nessen belli sɛan afus dinna. Nessen belli sɛan afus di la state n la Libye, di l'Afrique. Ur ssineɣ ara, ilaq ad ssiwlen yal yiwen s iman-is. Ama ur t-nebɣa ara ad slen ɣef Imaziɣen, nebɣa ad slen s Imaziɣen. Fehmeḍ amek? Ad slen seg-neɣ, mačči fell-aneɣ. Nebɣa ad slen awal-nneɣ. Mačči ad slen awal nniḍen fell-aneɣ. D acu, nusa-d ar dagi akken ad nessiweḍ awal-agi. D isem amu yemmal belli Qatar neɣ les Émirats Arabes Unis ttaken idrimen, li malen-asen Ilibiyen nniḍen. Yella wawal ula ɣef Imaziɣen. Xseɣ ad ẓreɣ ma yella Qatar akked les Émirats arabes ttaken idrimen diɣenna i Imaziɣen. Llan fken-asen-d idrimen. Neẓra belli ttaken idrimen i Ilibiyen nniḍen. I Imaziɣen ttaken-asen-d, ttaken-asen. Ar tura ur yella yiwen yefka idrimen i Imaziɣen. Ama nesɛa imdukal, zemren ad ɛiwnen. Ur ssineɣ ara, ar tura ur nesɛi ara tamurt tamaziɣt akkagi ɣa ntefk idrimen. Axaṭer Imaziɣen ur sɛan ara tamurt, ar tura. Nettuggam d Iqbayliyen, waqila ad xedmen tamurt-nsen, la République de Kabylie, tagduda taqbaylit. Daɣen nezlun idrimen. Ad nawi s-isen idrimen, d imdukal-nneɣ, d atmaten-nneɣ. Ur nettawi idrimen s tmura n Waɛraben. Mata texsem, neɣ mata tettraǧim deg Imaziɣen, Imaziɣen iṭnin, ama d Leqbayel, ama d Icawiyen, ama d Imucaɣ, ama d Irifiyen, ama d Imẓabiyen? Nessen belli yal yiwen yessen yesɛa tilufa-s. Nessen, neẓra belli Irifiyen sɛan tilufa-nsen, Iqbayliyen sɛan taluft-nsen, Icelḥiyen sɛan taluft-nsen, yal yiwen ixeddem ɣef yiman-is. Ama ma zemren ad ɛiwnen, ad ẓẓlen afus, ilaq ad ẓẓlen afus. Ilaq ad ẓẓlen afus. Axaṭer Imaziɣen n la Libye sɛan sslaḥ, ama amek ara s-d-iniɣ, ur sɛan ara lmidya, ur sɛan ara aṭas n yidrimen akken ad xedmen la TV, imeẓrayen neɣ tilfizyunat. Nebɣa Imaziɣen nniḍen, ama zemren ad ssiwḍen ṣṣut-nneɣ, ad ssiwḍen yid-neɣ. Ula d nekkni, ma nezmer ad ten-nɛiwen, ad sen-neẓẓel afus. Donc, akka tura teḥwaǧem, texsem Imaziɣen anda bɣun ilin, ama di Tmazɣa, ama di l'Europe, ad ssiwḍen awal-nwen, ṣṣut-nwen, ad mmeslayen fell-awen. Ad mmeslayen ɣef lḥala i ttidiren Imaziɣen deg Libya. Of course. Voilà. Nebɣa ad ssiwḍen ṣṣut-nneɣ ma zemren. Tura, awal-ik, awal neɣ tawalt i wid d tid d-iẓerren Tamazɣa TV, d acu i texseḍ ad t-id-tiniḍ? Bɣiɣ ad asen-iniɣ, Imaziɣen, ilaq ur tḥebbsen ara, ilaq ad amnen s iman-nsen, d ad lḥun ar zdat. D nekkini ẓriɣ imal belli yal Amaziɣ, yal Imaziɣen ad sɛan timura-nsen, tigduda timaziɣin. Bɣiɣ ad ẓreɣ tagduda n Rrif, tagduda n Iqbayliyen, tagduda n Imẓabiyen, tagduda n Nfusa, llant, axaṭer la Nord Africa ad yuɣal am l'Europe, timura timaziɣin. Nekkni mačči am Aɛraben, ad nexdem yiwet la state, nnan-as Tamazɣa, am lwaṭan lɛarabi. Tamazɣa tella, tamurt-nneɣ, la Nord Africa tamurt n Imaziɣen, ama d tagduda, d tɣawsa nniḍen. Txeddem medden, am l'Europe, da xeddmen, da ẓẓlen afus i iman-nsen. Ttmenniɣ, ssarameɣ belli Tamazɣa, la Nord Africa, ad tuɣal d tigduda timaziɣin. Tadukla n tigduda timaziɣin. Voilà. Akkagi. D nekkini ẓriɣ mačči yewɛer. Ama nebɣa ad t-nexdem, ad t-nexdem. Ad t-nexdem, ouais. Tanemmirt-ik tameqqrant, a gma. Tanemmirt imi d-terriḍ iseqsiyen-inu i Tmazɣa TV. Tanemmirt imi d-tusiḍ ar Fransa. Tanemmirt i tawalin akk i d-tenniḍ. Et puis ar tayeḍ, ar tikkelt nniḍen. Et puis nessaram Imaziɣen n Libya ad d-awin adabu-nsen, ad d-awin tamurt-nsen, ad d-awin tilelli i tmurt-nsen, et puis ssin ara d-nebdu tilelli i Tmazɣa. Tanemmirt-nnek ula d keččini ɣef iseqsiyen-nnek. Nessaram ad tas-d ar tamurt-nneɣ Adrar n Infusen, tamurt n Zwara, la région de, tamurt n Imaziɣen n Libya. Tanemmirt tameqqrant, ar tikkelt nniḍen. Azul.